Buongiorno, e se no, amore, mi hai tu che prova a fare? Posso? Certo Ma guarda che già si vede Sì, sì Ma tu sei armature di fare le prove Buongiorno Rai, amore, vieni Rai Rai No, è un bravo È bravissimo Penso che basti Ah, sta a fare pipì Ma è bene così No, no Ok Va bene